Maranata, Señor ta biniendo, 18 di yüli, Milagernan satániko. Pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta, i lo hasi siñalnan i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta e eligínan. Mateo 24, versíkulo 24. E enemigu ta preparando pa gaña henter e mundu ku su poder di hasi milagro. E lo imitá di ta e angelnan di lus pa e personifiká Hesukristu i pa e deklará su mes di ta Hesukristu. Te leu ku su poder lo por yega, e lo hasi milagronan real. E Skritura ta bisa, E ta gaña e habitantenan di tera pa medio di e milagernan ku e por hasi. No solamente djis pa medio di e milagernan ku e ta pretendé di hasi. Algu mas ku simplemente engaño ta wòrdu eksponé den e Skritura aki. Pero tin un liña ku Satanas no por krusa. I aki e ta invoká engaño pa yud'é i e ta falsifiká e trabou ku e no tin poder pa hasi realmente. Den e último dianan e lo disfrasá su mes di un tal manera pa por hasi e hendenan kere ku e ta Kristu ku a bini na mundu pa e di dos bia. Berdaderamente e lo transformá su mes komo un angel di lus. E lo bin personifikando Jesucristo, hasiendo milagernan poderoso, i hende lo buig i ador'é komo Jesucristo. Nos lo wòrdu mandá pa adorá e ser aki, ku e mundu lo glorifiká komo Cristo. Djis nos dilanti ta e ora di prueba ku lo bini riba henter mundu pa purba esnan ku ta biba riba tera. Revelashon tres, versíkulo dies. Tur esnan kende nan fe no ta firmemente establesé riba e Palabra di Dios lo wòrdu engañá i vensé. Satanas ta obra ku tur e engaño di inhustisia pa haña kòntròl riba e yunan di hende, i su engañonan lo keda oumentá kontinuamente. Pero e por logra su propósito solamente ora ku hende entregá nan mes boluntariamente na su tentashonnan. Esnan ku sinseramente ta buskando konosementu di e bèrdat i ku ta hasiendo tur esfuerso pa purifiká nan alma dor di obedensia, hasiendo di e tal manera ei loke nan por pa prepará nan mes pa e konflikto, lo haña den e Dios di bèrdat un protekshon sigur. Pasobra bo a warda mi mandamentu pa perseverá, ami tambe lo warda bo, ta e promesa di e Salbador. E lo preferá di manda tur e angelnan di shelu pa protehá su pueblo ku laga un alma ku ta konfia den dje wòrdu vensé dor di Satanas.